sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorómor. Alhamdulillah, muiyó gom así. Mui onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muúntu kessú bidecór hóbor loiyóre házir óiyum. Ziín Israel, Amerika ar Iranor hélaf ziín larái ókkol solér, iínor kessú summary hísabe, yáni accíncó hísabe baiththá mare onorar muúntu hoiyúm buli acá gorír. Ehá ziín Israel asé, itarar torfóttun mouka faiyóre falda falda Israele Lebanonot ar Amerikar ziín bol asé, iínoré estemal gorí Iranot mare, marer ar tarár fun firai no fare fán endilla Iranor torfóttuno becá becí mesail ókkol maredde yíanor yó dahá za. Ehá, ziín Israelor de Amerika asé, itará lagatar hámla ókkol gorónor zoriya Iranor torfóttuno juabi hísabe der, ehá, ziín Iran asé, itarar torfóttun Amerikar bes ókkol asé de híinot baade Israelot becá becí hámla ókkol gorónor zoriya ziín air defense system asé, iínottun sirenor abas ókkol becá becí niyoledde héçe Israelor uttor dhákor zaga part ziín asé iínot, baade Jerusalemot, baade Tel Aviv ziyán razdán asé iínot mare, ar central Israelot, baade Gush Dan, baade Sharon, baade Lachish, baade Beka, Samaria, baade Jerusalem. Iínot mare goto hailla lótiyóre zor fore fán endilla mesail ókkol forer hoódde yíanor yó zana giyé, ziyán Israelor uttor dháke asé héçe 3200 foijjonto foijjé hoódde yíanoré zana giyé, ar Jerusalemot de Tel Avivot mare 57 foijjonto mesail foijjé hoór, baade Gush Dan hoódde yíanoto foijjé, baade Sharon, baade Lachish, Beka hoódde yíanot mare Amerikar Mossador ekkán ofis sáf goríyoré hótom ói giyói, ar héçe bútore Mossador becá becí manúic ókkol nuksan óiye. Ehá ziín Israelor uore hámla ókkol ór, iínot mare ziín pablik asé, itará zaiyóre héttun hóbor ókkol loi no faribó. Ar endilla bos bana military emergency hísabe tará gidde fele, ar pablik ziín asé iínoré bunkerot mare gólai illiyó, tará hefazot asé en goilliyó. Héndilla ziín Indiyar manúic ham gorédde Israelot iín beca diya wabes aiccé de hítarar torfóttun hoódde, ziín Israele hoór iín kessú sóiyi no, héçe zedún niki bom ókkol forer, sátolla uggúa foijjé en goillé tinnán sairgán gór sáf gorí hótom ói zagói, iín meçir tola óiliyó iín kessú no baser, endilla fúri zargói. Kintu héçe bos bana tará ekkána gorí oré hoóde iín foijjé beggín furai giyé en hoó. Kintu híin hókumotor torfóttun baáre baáir goríbolla buliyóre mana gorí diyé, baáre baáir no goríbolla buliyóre social media ma no hoibólla mana gorí diyé. Ar héndilla honó uggúa pablike hókumotor ejazot sára honó uggúa malumat zodi social media ma tulé dóite gile 7 bosór ziyól dibó, endilla hoiyóre kanun fas goijjé de yíanolla endilla pablike niyalai no farer. Ar media ókkol yó zaiyóre endilla binna sual goillé ekzon moijjé, duizon zohómi, endilla hoi juab de de, endilla hoi oriyó, endilla ziín Indian ókkol wabes giyé goi tará media ókkolore hoódde endilla yó dahá za. Baade ódode Iranor torfóttun hás goríyoré zibá niki Iranor president asé, íbaye hoódde dhákor dec ziín asé, iínoré añára hámla gorá bon gorí diyum, hás goríyoré uottú ók, meçittú ók, nisottú ók, fanittú ók. Honó mikkattú hámla no goríyum, ottún foijjonto zetún niki dhákor dec híinor zominoré estemal gorí, hawai addaré estemal goríyoré añárar uore hámla no goré, etún foijjonto añára wapes añárar báiyain ziín Arob dec asé, itarar uore hámla no goríyum, endilla hoiyóre elan goijjé. Ar dhákor dec híinottún Iranor presidente mafó maiggé, añárar torfóttun ziín niki tuáñrar bes Amerikar uore hámla goijjé de híinot tuáñrar uore honó hotá zodi ocánti aiyé de óile añáre maf gorí diyó, endilla hoiyóre yó hoódde dahá zar. Ehá, endilla Katar uzu magilíyo Katar uzu endilla balastik mesail ókkol hámla goijjé hoódde yiánor yó zana giyé. Ar zibá niki Israilor Prime Minister Benjamin Netanyahu hoó, ítar torfóttun hoódde endilla Israili fous ókkole hás gorí ziyán Nabeshit buli hoiyóre Lebanonor thon asé, Beka Valley hoódde yiánot raitbór aijja hámla ókkol goijjé dé héçe 41 zon foijjonto manúic moijjé endilla hoiyóre yó hoór. Ar Hizbullar torfóttuno hás goríyóre Israilor beca beci thon ókkolor din air base baade jaáñs ar military base ókkol asé dé inot hámla ókkol goijjé buli hoiyóre yó elan goijjé. Ar ehón ehón binna hás goríyóre Iranor torfóttun 27 nomboror mesail odda dronor web zibá niki asé, ibáre zibá Operation True Promise 4 asé dé, ibá mutabek Israilor hélaf hámla ókkol goijjé buli hoiyóre yó elan goijjé. Ehá goto hailla ze niki Amerika asé, itarar torfóttun Israilor hókumote ze niki oinno decóttun kobza goijjé dé zomin ókkol asé dé, híinot táke dé zedún niki Israilor pablik ókkol asé, itara 24 gónthar bútore góttu niyoliyóre zogói en hoiyóre elan goijjé dé, híanor baade lótiyóre aijja binna hámla ókkol gorá Irane cúru gorí félaiye. Ehá Israilor pablik zin asé, hítarare úciyari diyé dé, elan goijjé dé hían hondilla hoildé, tuáñrattún 24 gónthar baki asé, ar 24 gónthar mokoror goijjé dé híinor mare tuáñra zodi nozor goi dóite gile añára zaga híinore jahannom banai félaiyum, tuáñra híinor mare furile yián añáráre hosúri di no faribá. Ehón thaim asóle tuáñralla moka aigiyé dé hían óilde, zin niki jaáñs gáth asé, baade airport asé, inor dháke tuáñra hás goríyóre no tákiyo, inor mare filin uribar ejazot nái buli hoiyóre warning diyé. Ar din jaáñs gáth asé, inor mare din jaáñs ókkol asé, inore yó sáf gorí furai félaiyum en hoiyóre hoiyé. Ar elannama mutabek tuáñrar acáre añára furai félaiyum, ar tuáñrar ehón zomin zin asé inore yó endilla tuáñrar hóabore hótom gorí félaiyum en hoiyóre yó hoiyé. Ar endilla hoóikka zaibo dé híinor rasta yó dahái diyé, ziyán niki Ben Gurion airport asé, ar híinor highway asé dé híinore borbad de félaibo dé yíanolla zoldittú zoldi hámla no goittí tuáñra zoldi niyoli barmikka zogói. Baade Haifa ziyán niki jaáñs gáth asé, e jaáñs gáthor endilla híanottún dháke manúic asé dé hítara Cyprus odda Greece dec zin niki asé, Cyprus dec, Greece dec asé dé ikká tuáñra niyoliyóre border farai zogói en hoiyé. Baade Ashdod ziyán niki asé, Ashdodor jaáñs gáth ziyán niki asé, yíanor yó endilla ahéri tuáñrar jan basaitó mone hoó dóite gile meçittún endilla zominor uzu fissá diyóre jaáñs ókkol mataiyóre jaáñs gorí zikká faro ikká zogói en hoiyóre yó hoiyé. Ar ahéri 24 gónthar inore rakí asé dé, inor mare tuáñra kodor goró, aidde hailla lótiyóre agagura oin zolibo, honókkada rasta baki no táibo buli hoiyóre endilla warning Iranor torfóttun Israilor pablik ókkolore donor zoriya. Endilla Israilor pablik ókkol gór sáriyóre ze kessú loi fare, hézom mare, bukom mare, adom mare, ín loiyóre endilla dár godi endilla video ókkol social media mare dahá zar, kessú doriyar uzu, kessú Greece or uzu, kessú endilla oinno mikká zai zaiyóre sára lor goi. Hás gorí zin endilla Siriyattún kobza goijjé dé kessú zomin ókkol asé dé hínot, baade endilla Folostinottún kobza goijjé dé zomin ókkol, inor mare táke dé din niki Israili ókkol asé, itarare niyolto hoiyé motto tará yó jan basaiyóre fare dé híkka dai goi dé endilla video ókkol beca beci social media mare dahá za. Ehá, zibá niki Israilor Prime Minister Benjamin Netanyahu hoó, itar torfóttun hoódde, Lebanonor mare añára hámla gorá 2 tarík lóti yóre cúru goijjé dé, híinor mazé añára ar no ziraiyúm, zodi tuáñrattú larái de tú basitó mone hoódde gilé, 2024 or zibá niki razinama asé, ibáre Lebanonor hókumotor torfottún kobul gorá foribó. Ar yián tuáñrar zimmadari, Hizbullah asé dé ítarare átiyar sára banaiyóre, átiyar dháli dé yián tuáñrar zimma, zodi tuáñra iínoré no goródde gilé, Hizbullar zoriya becá beci nuksani óibo Lebanonor mazé. Ar ehón tuáñrar thaim aigiyé goi, tuáñrar kismotoré tuáñra nizor áte basó. Añárar torfottún ziyán gorá foré, añárar komiunitire hefazot goríbolla, sitizen ókkolore hefazot goríbolla ziyán gorá foré, yián goríyore zaiyum buli hoi Benjamin Netanyahur torfottún hoiyé. Baade Israilor torfottún endilla lagatar becá beci zaga ókkolor mazé hámla ókkol gorér. Foóila 2024 or mazé hámla goijjíl, razinama óiyore arekbar endilla Marcor 2 tarík lóti yóre larái ókkol cúru óiye. E hadettór mazé Israile hámla gorér, endilla ziín niki Hizbullah asé, itarar torfottún wafes juwabdari hísafe hámla ókkol gorédde yiánoré dahá zar. Hái, Hizbullar torfottún goto haillar sára dinor 24 góntar elannama niyalaiyé dé íba mutabek 3300 foijjonto militarir hélaf operecon solaiyé. Ar endilla Israilor 135 kilomitar foijjonto bútore, dur foijjonto hámla ókkol goijjé. Ar Israile ziín niki Lebanonor mazé goillé dé yíanolla buliyóre Lebanonor territorir mazé baruwa foijjonto operecon soillé. Baade Folostinottún kobza goijjé dé zomin híinor mazé 2100 foijjonto operecon soillé. Héçe bútore operecon goijjé dé héçe military base 12an baade diyan foijjonto military site or brak, baade sóuwan town or mazé ar sóuwan settlement or mazé hámla goijjé, baade tinnán factory or mazé hámla goijjé, iín sáf gorí borbad giyé dé iín. Baade 13wa foijjonto Israilor team ziín garí loiyóre aiyér dé héndilla hámla goijjé, ar tinnó foijjonto mukámuki mukabela óiye. Baade héçe estemal goijjé dé, héçe becá beci yar age estemal goijjé dé átiyar ókkol héçe bútore ziín niki surface to surface missile asé, héndilla 12wa estemal goijjé, duwá machine gun estemal goijjé, baade sóuwa special missile estemal goijjé, tinnúa foijjonto artillery shell maijjé, baade 13wan foijjonto nizoré nize manúic sára suicide drone asé dé, iín loiyóre hámla goijjé buli hoi Hizbullar torfottún elan goijjé dé, yiánoré yó zana giyé. Ehá Amerikar torfottún goto hailla adda 400 foijjonto zaga ókkolor mazé hámla goijjé buli hoi Amerika adda Israile elan goijjé dé, yiánoré yó zana giyé. Ar héçe elan mutabek Iranor ziín missile launch goré dé zaga ókkol, baade héndilla military site ókkol, baade intelligence office ókkol, hókumotor office ókkolor mazé hámla goijjé hoór, kintu kessú kessú pablikor zaga ókkolor mazé yó hámla goijjé. Ar kessú héndilla Iranor pablike Amerikare bóut diyé dé hondilla óile, ziín jet plane ókkol asé, híinoré rastar mazé painting goríyore rong diyé, héndilla painting gorí sabaiyé, Israilor dé Amerikaye héndilla híin film buli thaijjé, thairiyore héttun ottú thaiyore hámla goijjé, meçir mazé gaitté, héndilla Amerikare bóut dilla dóñk ókkol diyé, baade bóut ókkol diyé dé dahá giyé. Ar kessú héndilla Cinattún plastikor helicopter ókkol, baade héndilla gorí gorí fodana boiyar mariyore fúraiyore héndilla goríyore yó Israilor dé Amerikare bóut dilla goríyore gúraiyé dé yiánoré yó dahá giyé. Ehá zettór mazé hás goríyore Amerikar torfottún laráire muçor mazé rakíbolla ziín GPS system asé, GPS system iínoré estemal no goríyore Cinar zibá niki Beidou buli hoiyore asé, ibáre estemal gorór hoódde yiánoré yó zana giyé. Ehá zibá niki military navigation system asé dé héçe bútore hás gorí Amerikaye control gorí raikké dé GPS zibá niki system asé, ibá Amerikattún banaiyé dé hísabe Amerikar átor mazé. Yiánolla ziín niki military activity ókkol, ham ókkol, missile ókkol maribó dé iín Amerikaye zani faribó buli. Cinar zibá niki Beidou buli hoiyore, Beidou zibá niki asé, zibá satellite torfottún endilla zaga ókkol laiyum goríbo de, héndilla hudun torika iínoré estemal goijjé dé yiánor yó zana giyé. Ar becadiya héndilla signal jam gorá foribó dé yiánolla. Osódi GPS use goríyoré signal jam goródde óile Amerika iínoré kúli faribó, kiyólla gujjali tarár átot dé yiánolla. Kintu zettót mare video estemal gorér, Amerikar kontrol ot no dé hísafe tará beca beci duk ammara hái zargói. Ar Irane héndilla kontrol goríyoré hár ekkán zaga mare hámla gorédde híin forer en hoiyóre yó hoiyé. Héndilla program ibá hás goríyoré Iran edde Cinar dormiyani mare deri foijjonto thibebán uggúa razinama 2025 ot mare hás goríyoré goijjíl. Razinama ibá mutabek Iranor militari ókkolor becadiya biccác zai fare dé zaga ókkolor de niki status ókkol, baade introduction, baade security r ze niki mamelat ókkol asé, iínoré sólibolla buliyóre video re estemal goré. Ar kintu iín publicly hoódde dahá zar, kintu Iranor torfóttun hókumote kanuni elan goijjé dé nái. Eha zibá niki Iranor National Security Council or Secretary General, zibá dhoóñr asé, Ali Larijani zibá niki asé, ibár torfóttun hoódde beca beci Amerikar fous ókkol añára Irane dóijji, ziínoré ehón ziyólot mare bon gorí ji en hoiyóre elan gorí. Ar héndilla ziín Amerikar militari ókkol dóijji dé iínoré Amerikaye honó forba no gorér, añára iínor fura detail or sáte duniyar muúntu bair goríyum, héndilla hoiyóre hoór. Kintu Amerikar ziín niki Navy Captain Tim Hawkins hoódde, ibár torfóttun hoódde Amerikar fousottún ekzonor dá dóijje dé nái, iín Iranor misá hotá ar goltir aró ekkán notija ar mesal buli hoiyóre héndilla CENTCOM or zimmadar ókkolor torfóttun statement niyalaiyóre hoódde yiánor yó zana giyé. Eha ítara hodún hoódde sáf gorí edún azai felaiyé, ítara hoódde engori azai felaiyé, eha Donald Trump hoódde añára Iranor hawai adda ziín asé, iínoré añárar muçot mare gorí felaiyé, mone hoódde zaga yíanot mare añára hámla gorí farir. Ar ítara Iranottú tuáñra ki soó en hoiyóre Donald Trump ottún sual gorí aiccé bar. Donald Trump hoódde honó corot sára zedún niki hókumotor zimmadar ókkol asé, hítarattún surrender gorá foribó. Ar osódi surrender gorí de híyan no basé de óite gile, endilla surrender goríbolla ekzonó duniya yíanot mare no tákibo, beggúnore mari felaiyum endilla hoiyóre Donald Trump or torfóttun hoór. Kintu Amerikar president or torfóttun hoódde, honóttot mare átiyar eri no diyum, añára Amerikare juab di zaiyum, honóttot óit no fare endilla surrender gorí de yían, en hoiyóre yó juab diyé de, yíanor yó zana giyé, yíanolla buliyóre larái ibá aró lamba óibo, hás goríyoré zedún niki musolman báiyain, duk fadde báiyain, Allar ebadot gorédde báiyain asé, ziíne niki tokolifot asé, ítaralla hár uggúa musolman báiyain de dua goríba buli acá gorí. Añárar hóbor gín saiyó de yíanolla beca beci cúkuriya. Lagatar muúntu saité mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaité mone hoó de gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor óilde eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.